Hello guys, nama aku Ken. Back again to the another video. Okay guys, hari ni kita punya video very simple ya guys. Okay, ini PC yang aku buat kalau aku tidak silap ujung tahun 2020 ya guys. Tapi PC ni didatangkan dengan prosesor Intel i3 10 Gen. Dia tidak mempunyai integrated graphic. So, baru-baru tu aku ada dapat satu PC yang full set tu kan guys. Video yang sebelum tu. So, aku mau gunakan graphic card tu. Dan aku letak dekat sini ya guys. Dan lepas tu aku upgrade dari segi storage lah. Dan storage yang kita pakai hanyalah 500GB hard disk drive. So tanpa buang masa, jom kita mulakan guys. Oh by the way, selepas saja kita install semua barang-barang tu dekat sini ya guys, lepas tu kita akan try gaming. Macam mana dengan performance PC ini ya guys. Sebelum memulakan projek kita pada hari ini, adalah lebih baik aku introduce dulu dengan korang part-part yang aku pakai ya guys. Okay, prosesor kita pakai Intel i3 10 Gen. Okay, ni aku beli waktu tu harga dia RM369. RAM pula kita pakai OCPC. Okay, RAM OCPC ni guys, harga dia dalam 169. Dan power supply yang kita pakai dalam projek ni macam biasalah guys, DK plus first player. Sebab power supply ni antara yang budget. So kalau kita gunakan untuk spek yang tidak terlalu overkill, aku rasa no issue dan tidak ada masalah. Seterusnya, motherboard yang kita pakai dalam projek kali ini ialah Asus Prime. Ok, harga dia RM329 ya guys. Ini motherboard 10 Gen yang orang kata antara yang budget option lah. Dan seterusnya, hard disk drive ni. Oke, hard disk drive ni kalau korang mau beli baru harga 89, tapi hard disk drive ni dari komputer lama aku ya guys. So, ini kira free lah ya guys. Graphic card ni pun daripada komputer yang aku baru beli hari itu. So, aku tidak tahu lah. Itu bergantung lah ya guys. Kalau korang dapat grafik ni, contoh korang dapat grafik ni second hand berharga 300, aku rasa oke. Ataupun 400, it should be okay. Tapi kalau korang dapat harga atas 500, itu overpriced. Oke, yang last sekali ialah casing. Oke, aku masih simpan lagi kotak dia ya guys. Oke, casing dia ni Blackser B5M Micro ATX. Agak kecil lah ya guys. Dan apa yang aku boleh cakap dengan casing ni, harga dia tidak terlalu mahal. Time aku beli ni dia berharga RM130. Tidak terlalu mahal dan build quality dia pun boleh dikatakan agak cantik juga lah ya guys. Agak cantik dan minimalistik. Oke, ini casing dia tuh ya guys. Casing dia agak simple. Oke, ini dalaman PC itu ya guys. Aku sudah buat tadi itu guys. Quite simple lah ya guys. Nampak simple lah, memang simple. Dan korang beli casing ni guys, kalau aku tidak silap, korang memang akan dapat kipas dua ya guys, dua di depan. Di bagian belakang nih, ini kipas aku tambah sendiri ya guys. Kipas ni aku beli hari itu RM10 sahaja. Dia bukan kita boleh adjust dia punya RGB lah guys. Dia ni just satu color saja, tapi color dia cantik guys, warna biru light. Oke, disebabkan kita mau pasang hard disk drive dekat PC ni, so aku memerlukan SATA kabel ya guys. Oke, SATA kabel ni korang boleh cari di kedai komputer lah ya guys. Harganya pun dalam RM7 ke RM8 lah macam tu. Lepas tu pula yang kita perlukan ialah graphic card. Graphic card ni yang projek aku yang sebelumnya ya guys, Zotac tu. Kita akan install grafik ni di sini. Lepas tu kita akan try games. Games yang aku akan try mungkin ada agak banyak sikit. So, jom guys, kita mulakan projek kita. Oke, first thing yang perlu aku buat, aku kena buka dahulu black casing di belakang ni ya guys. Oke. Oke, seterusnya aku mau kena buka dahulu bracket untuk hard disk drive ni ya guys. Dia dekat sini ya, korang nampak nih guys, wire-wire nih. So aku kena buka dahulu lah bracket di bawah ni. Buka dia ni senang saja, kita tidak perlulah kacau wire ni ya guys. Sebab wire ni kita sudah kabel management. So just buka ini saja.
Oke guys, hard disk pun kita sudah pasang ya guys, kita sudah install. So kita tutup dulu pakai back casing ini dan kita install graphic card. Lepas tu boleh sudah kita try main games guys. Oke, PC pun sudah kita buat. So sekarang kita akan pasang casing dia nih ya guys, dia punya glass nih. Dan lepas tu baru kita boleh try running games. PC pun sudah kita pasang dan oke, working like a champ ya guys. Oke, hari ini kita akan try 4 games ya guys. Game yang pertama ialah Cyberpunk, game kedua ialah Rise of the Tomb Raider, game ketiga daripada Star Wars Jedi Fallen Order, dan game yang terakhir ialah game yang paling ramai orang minat main ya guys, GTA 5. Jom kita tengok dia punya performance ya guys. Woohoo! What do you think? We're close to something, Jonah. I can feel it. Just this last stretch to the top. Feels pretty solid, but keep close to the wall. Okay. Looks like we climb from here. Keep your eyes open for falling ice. Right. You ready? Let's do it! Up here. Let's take it slow and steady. Just stay with me. Look out! Oh shit! Hands up! What the hell? Hey, you okay? Yeah, I'm good. Meet you at the clamps. Depart this barge immediately. You are not approved trash. You're trash, just not approved trash. Easy there. Just passing. Yeah, I didn't think you'd find that too tough. What do you say we crank it up a notch? Not bad.
but it's more realistic if the target's packing iron. Quit standing around and take cover. I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves. Just fucking perfect! Oh, fuck, you hear that? Sirens! Fuck the cops! T, hit the shutter switch! What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this. It never is! Come on, go! Don't be an idiot! Back the fuck down! Get in their faces! Get out of here! Okay guys, kesimpulannya, aku sangat berpuas hati dengan PC yang baru kita buat ni ya guys. Okay, dari segi grafik performance bukan yang terbaik lah guys, tapi kebanyakan game kita boleh main di 60 frame per second tanpa ada isu ya guys. Tapi kalau game yang heavy GPU intensif seperti Cyberpunk, memang korang kena downscale resolution tu ke 720p. Okay lah guys, setakat ini sajalah video kita pada hari ini. Kalau korang rasa video ni best, menarik dan serba sedikit dapat membantu korang, please subscribe dan hit bell notification di bawah supaya anda tidak terlepas dari konten yang seterusnya. Thanks for watching, see you in the next video.